iga batuanchere batuanchere tutorara kwanira egentongere narore kiabeire trending over igari social media abo igone egento narore I have been a witness for some time ayebuno manyete Chris omwana totabe omwana o playgroup playgroup PP1 PP2 grade 1 2 3 hadi 4 buya classes lessons since ngapi chigo chaka chiri chaba itinge chikali chakra saa 2 saa 2 hivi saa 2 na nusu bono I know of mwana bwene ibayane I think kara agenda sana ako PP2 lakini mwana iga by the way chinsa ko rusiku sobo ngagochie school saa 10 cheke some minutes to saa 11 saa 10 eke mambi saa 10 cheke mambi we omwana gocha ko yugune school bus omwana PP tunaongelelea PP1 atuongelea hata sijui junior secondary school PP1 omwana sometime okwe kuchinsorare school omwana otabu sijui classes zimeisha saa 6 oragira lunch korugabu no kurara how can you pick omwana bwomonto omwana orego sen 5 years or sen 6 years saa 5 abo surely saa 10 go chesco preps yako bokera na ine makyu talinga saa 10 ya wiki school talinga saa 11 ya wiki school talinga saa 12 ya wiki school saa moja goika ebirasi bichake saa 2 kuchiabu saa zingine nabako nyoro mwibuli ari no mwana oye para totebe nyinyi kawaida mnajua ni saa 11 mwana gocha kwa kero kende gusene basi gegwika yasareka gusene nkige gocha kiaba omwana obera saa 11 para saa 12 saa 1 kero kende saa 2 na ria gocha koyigwa kwabo getu saa 11 na bera nyarekane inche sigara agega na Chris nintu toko rebi intebiga ko bamagosa on an honest opinion tagetege go to involve muibori nonye no monto bwate ne ibororira abana bakwande school nonye no mwalimu a guardian mwananchi wa kawaida aye gokorera maene nsanga hapi mwana abwenete kuoyigukoroka ababake in fact mwana onde bwensi akuna lesson ya a day school egochaka gosenga saa 12 bamenyetenga abana bali bakoruare bali batari kwa afford chigari echiga bagocha na magoro uyabiye chileson nigo chigo chaka 8:30 ina ichigo chaka chinsa chingi yo mwana omoke abwenete kuoyigwa koru inka ediye go favor muiboli naro gokama muiboli naro kora agenda kuonia mabera amanye gocha bango mwana oye omwana nare kero kendo bwate health conditions naki agokora nsanga pie chiga omwana abwenerete kuoyigwa 0706181822 na 0796988630 abuno totaite tobekane buya kero kende ninche sigara ansire iri lakini nche gente kenkianya kongoki gokorera maene omwana kwanyoro omwana agokina abwate trauma ye school ona akabukiro otagetemanganaya omwana okina atanche tichi semi asengencho yamangana agwetera esaiga sigara yes wata jire chiza mwaje wate matawa barwa kwa ngotoro mondo wona gidio nikega karibu sana yala tenga chiza una geroka iwe kwa yabana ga saa 11 kamili kaki lakini specific yes Wano PP1, PP2, PP mpaka grade 1. Akere wegeze school saa 1 kamili. Thank you. Kochi yake hapi? Yes. Erobo saa 1:15. Thank you so much. Asante. Esaiga. Yes. Kise mone chia kio monja. Nere simba ya kio monja. Tokonye simba. Umorali tigango tevin ase ngane ni mwale taneli ya mono. Yes. Ase muna njega kise machi kio monja. Igari nere muna bono kora nyore go saga saa 1:30 ere agizika. Yes. Yego ya sangezi abada kupake ese sama ate pake umupaka bwabagere. Kisa saa 2:30. Thank you. Hapo iko sawa. Mbiere. Mapema kisa chikichabu tuke chine chingo morali. Asante sana Simba. Asante. Esaiga. Sigara. Yore baba. Mbuyande. Wata jiri chinse majanya bya. Yes. Ase kwa bwatire James makorio kyo yechenge. Karibu sana Chenge.
tigabaija saa moja tari ndiribotu kwa bana gakina bakemono baja saa moja iga nari bakubaire nsekia mugite byono birie bimwerere ngibiraji kosoma bono riri mambi botu hakino no bokendu obona kyo mwana agokina obokendu bokobita tigabaija saa moja bwa akira bibi agirwa mbeo asante sana bwa kiamokire na tororana esaiga ati mbogi 11 omwana baba kuoyi gusa 11 maene Kaki manyachi skuru nchire chibwata lichi koboigo. Yes. Yes. Ona abu mwensi mubwatana nente gokoro mwana. Yes. Asante sana mwana morabe. Esaiga. Wagwani. Sigara mtetezi wa wakungu. Yes. DJ. Yes. Guchu. Huyo ni mwana Arsenal sugu Nicolas Mose. Karibu sana. Ngane mwamu nelinga ki. Amaete abana barero. Nonyuko mutura kurugorere okogigia ni no yokorusiri kokori obori. Iko bono yatuira saa goika saa 11. Buya. Yes. Umwana ari ototwe. Saa moja na nusu gagechigu kwakire ikakagasoga sokire. Ojagere ke unoma etengero nande geko so umwana. Yes. Imecharo ya soire ke ngane mwamu nelinga ki. Yesukuru kitema koligereria abana ababirasi omate sigara engakiri twasomete. Yes. Ore kisambo buna injeninga mokoronta keti ekyara tinjeti pipitu ebinini. Yes. Nande bono burebusintu agachire mono lakini boni abana bakuboki kuburebusi ejo engana nginare koteba ngaki. Saa moja na nusu mbuja kebwa kiamokire na ajire. Asante sana. Esaiga. Alla mbwango kwarenge ndochekega abantu batebire saa moja na 15 saa moja na nusu bado tunachukua maoni. Esaiga mwana mindombe yole mbuyande mboro yo muri azimirumbi anza muri ya nyali bali masaba bogeche. Karibu sana. Njengo teba abata bakanza kuligere likibese tali abana. Lakini buya gakia kamwana indiro konyora nyone kere bikuira na muna bone kabansire kuirana. Yes. Ifaktivira ile bitose tipie barosete yani bairete omaete aba iborie tokagetenga kuri no gochenga lakini no gutagura umwana igo buyo mwana tigoyi gusa mocha. Yes. Saa moja na roba at least rende gakora nyona masomo morning hours kirikia maambia bagenda bakore. Yes. Nuga kitiga bastaira abo bachenjie na abara bune byasara barera kini rende babo yichinza jingi ya omwana nera ati mokiro bongo. Asante. Thank you so much. Esaiga. Boro nera Irene Mason. Tokonya gakia Irene. Wa. Mwana gaki buya yani saa 11 ne stress mya guturo mwana uko mutura mwana ubukendo norocho bukendo bwa mambi obonge barabu ya muru. Manyo mwana igabone tukuru buye igo mwana nyechae. Yes. Saa moja na nusu go mwana utenenire para okora mubekete wote mubekere chamba. Yes. Omwana amana kwende school lakini kwa mwana konyoro yani nga saa 11 mwana nga yawe surely gokora ki nkiako chikokora saa 11 school no mwalimu uyo mutagete saa 11 urure mwayo chire school surely umuntu nabwata abana era kubangara famana gote school chinsecho I say Ishitosa buna bono marago bakonyari mwana bikuru school manyo mwana akuru school agotagere para uroche nebikoro tombi ache bikoro ko osinga kibikale ko
umwana byamusambira amaguru iko gasinyire kurusi gaki ke ko garantole ngane titwe stora godro umwana patege koro tabe ku school kweli kabisa yes baro to kunyaleke kia 250 ono kobekere to umwana umubekere tena socks ema ona kagosoka ke to umwana go kya musamba no mwana ucheteke mambi oro cheke mambi keri amaguru kago ikijinsa ikama ora kwiyeka yes Biyaiko, umwana atakera saa moja na nusu inka shukuru na marago baba na saa 9 baigolero umwana utaga Asante sana yo moerio senge nchondo chenga twanyolde richi esa yes ara tata na tamire ko babwati na mojiri gotigara kwa atanyolire na umiari ri mwanzo lakini bone yo moerio tigani ntenda changie oyondara Dominic Mutura ko bijinsa amachache blood yes umwana omete ko tegemea na romete ngasi kyogo kora bara romete ko nyora bago korega yes atambe ono tento ko baita bonsi umwana era bwana rata ko imoki gusa saa moja buya na lya ko bangwanywe chai yes abo kondera riborwa maiso mo bango mo prepare ngora ko komotebinga sasa twende shule dadi yes kaliyo mwana ngo changa mukachitaro cyarire na abande mbaroro rome to konyora bari kire kigasi cya abande go satari kwenyara konyora ko genda no ino hotel yes ego pidia iro mwana uri mapeme sukuru elinde banga gende gas ale ndegasi yaye okay asante na sisi tukimalizia pande hii inche bono ekerongo kwandra abaibuli bali babwate chigasi kero kende chibatagete mapema why don't you look for a neighbor ora atigire no mwana motebinga umwana oneka akikoranje gokobo aiga no togochakira obwa tobu ya umwana one koranje ikifika saa moja kaki monturere na rosie chai mon prepare na unampia kitu kidogo gusoriye maid gusoriye mwisiko gokonya na rinde ryo singo korigeri ese no mwana okorigeri omobogi mobuya chisukuru boy got time edio gote mwana wago pikiu acha ilegezo kidogo lakini gango chenaro ze shidere chinsicho yes nilio konyoro skuru tali chionse by the konyoro skuru nare bwata bana bange yes ebwate gari ye mbono kuika efito gwakananga yego cha wacha ifacilitate bata banje techibesa bona yes chibesa uko ukoligere ringa na kiego benefit aibu no monyine skuru bono kwanyoro bwata chigari chinka abane bara bono ya bidi bata bali bahare baho jiguma mapema bokonya goskange go chesko gocha no machandoro komenta nayo another problem to the school management twatebire ntunto naretenga njase sigara academy abana bo yigusa 12 of course chigari nebyo mabyama birosiri na maboka mwanya bantu yasaleka how communicate omoibolio sari schedule ya no hale para koru saa 11 obedre saa 12 saa 1 bado hakuna communication squeeze communication ni rahisi konyora baibuli mbare WhatsApp group drop hapo text sema gari imeharibika ngonyo urutore na 1 hour ngonyo urutore na 2 hours moiboli otigara kamanyete imagine okobango mwana kero kende kwa matainga aye Christian enda para bwe gari ngoche ai waso bafwe bango gende na aye geticha kya mwana tene na imagine ndio gosoka kumbirana no mwana ogesie no ari ge itabado taraenda onde ochikorige na kirwe siminche ntarora igoba etato taraboka wacha gwake simi kwe ungantoracha egari yasarike skuru geta twasabire toganyeteche communication mwini sana abana ngo kina bale bamaite nga skuru nege ntekebe kwa igumambi umwana akuboka gote leo sitaki kwenda shule sataiti tintageti ko gende sukuru tutarudi siku ingine majaliwa tuendelee tokwanere tochiko kwana another day tokwanere language in school language in school hapa mtanisame tutanyorosha ba sana